Tiene palabra el militar para con el Abu Sayyaf, quien tiene mal plano para la ciudad de Zamboanga este tiempo. Y esta palabra estaba mismo con el commander del Joint Task Group Zamboanga, Colonel Juvy Max Uy. We are on guard with that, with the Abu Sayyaf presence in Zamboanga. Ito lang po ang masabi ko rin sa kanila. They have families in Zamboanga, I believe. And if they will do something, they should also remember that they have families in Zamboanga. Por causa asigun con el posible otro pa ataque del mga terrorista grupo que ta aparece ng mga intel reports del militar. Necesita el hace afrita con la seguridad de la ciudad siendo firme, víctima el Zamboanga con el mal trabajo del Abu Sayyaf como del más temprano. What we are doing in Zamboanga is we have doing intensive checkpoints and then aggressive intelligence operations and patrols. Por causa con este, pidi ayuda al militar con el mga civilian para ayuda kanila sirbi como ojos kontra con estos mga dudoso persona na komunidad. Yari itira también al Task Force Zamboanga que no basta cree con este mga mensaje de text que te circula y más bueno si hindi con este hace pasa o man post na social media, siendo como ta ayuda pa kita hace miedo con el publiko. We refrain from circulating unverified information, specifically through text messages and social media, because it will not do good to the public, specifically to the people. Notable ahora el fuerza del militar na syudad como na mga publiko lugar como posible target de esos mga terrorista grupo. Mas bueno asigun el preparao compara sa de sobresalta otra vez como de pasao experiencia. Aviso de la otoridad, sino tama sospechoso bagahe o persona, pabor con este informa na otoridad por medio de la mar na 062117 o 166 del PNP hotline. Albert Luna, Dateline Zamboanga.